Ti Masakbayan. Ti napalabas, binili ni Madam Pasita ni Jake asan ang makisinarak iti babae. Ngam iti agangay, sinong bata ni Lilibet ni Jake kat nailawan dagitoy. Papagayam, denggan tituloy ta sarya tayo itaalawas na pauwan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan mo apagkarabangan nga ikan ni apong ko? Paayam ka diti sagot nga itad ko kaniapong mo. Ngam kasano numamuan na tinaramid ta. Masigurado nga aglidahay. Anya ti aramid. Mariribukan na. Kat dagiti dadakal mo. Umanugot da kadimat. Dayta ti parikot. Iparit ni mama ama kirelasyon akpay. Kasanuag nga rudita. Kasanuag bunga tinaramid ta. Saan kang agsangit ko nakmanen? Masairak, no makita kang agsangsangit. Kasano nga ruditan. Anya tiaramidan ta. Tapno saan pa'y amaamuan ni mama ti amin. Ilimod ta pa'y lahan. Anya, ngam saan ka matan nga ubing, tapno paritan na. Kanayon kamusta na maladaw nga agawid ito'y mansyon. Ada ka dirumbang amaamuak, Jake. Anya ti kayat mo amaamuhan, mama. Nag-overtime ak ngamin, mama. Ado ti papeles amasapul kita sakbay nga agawid ak. At dapat hindi panawan. Di akon makaawid. Maturog aklangan iti hotel. Apakaangayan ti meeting ko iti asino man a kliyente. Siguradom laang apod no ti bagbagam. Pagbabawyam no agaramid ka iti Jack kayat. Awan ti araramidak ama di mama. Ikagumaak mo't aparang ayon ti negosyo. Akas makita yumat. Ngimato ti kita ti kumpanya. Nasaya at no kasta. Masapul nga agtultuloy ti iduduras ti negosyo. Kat saan kumaasi katigapuanan na tapno mabankrupt. Un mama. Kwarta laang tinapatag kadakwada. Kasanon ti relasyon may kanilelebet. Ay ayatak unay ni Lelebet. Uy, sabalin samot ng timapaspasama, sir. Anya ti kayat mo asawan? Ura ewan meeting mo, kanayon ka check-in iti hotel. Tangiwat mo. Ang mga nuada trader dito'y. Amumutan ti lislisyak. Ang adan ka mo dun iti husto nga edad, sir. Adamot karbangam. Awan apulos ti karbangag. Ti kayat ni mama. Kat adu akwarta ti sumrak iti account na. Maladingitan ak paraken ka, sir. Kasla ka balod iti bukod yo apagtaangan. Ikagumaak away-away antibagik. Iti pagtaangan mi. Kat nililibet ti rombang akadwak iti bangunak apagtaangan. Nangako ti saritaan nyo kini Sir Jake. Agtultuloy ka di ti panagsinsinnarak da iti agnagan iti Lilibet. Nalabit. Adamot karbangan ni sir nga agragsak. Sa dino nga ta ti pagsinsinnarakan da. Diya ka mo, ah. Iti hotel sa kanong agtrab-trabaho ti agnagan iti Lilibet. Hotel ti pagtrab-trabakwan ti agnagan iti Lilibet. Anya a hotel? Ti kabarbaro kano a hotel diti syudad. Mapanak tuman iti nasao a hotel. Taagdamagak iti may papan iti dayjay a Lilibet. Apa yun? Agtantanamitim kamatan, Davy. Ada impawit manen ti apo, ama. Nakasobre. No jak agkamali, kwarta. Nagpuskol betag no kwarta dayta. Saan siguro a kwarta amin dayta basang. Kunana ngamin, ngayon sagot ka no ti gayem na kan ka, ama. Asino dayta agayem na ta sagutan nakpay iti kwarta.
Dayta, ti saan ko nga mo, ama. Damagan yun to kunkwana no agbakasyon dito'y lugar tayo. Kaano nga tamat nagbakasyon? Awan ka na tinadakdakamat na. Ay, awan mo't, ama. Ag-check-in kayo kadi dito'y hotel, ma'am? Adda man damagan? Adda ka di empleyado dito nga agnagan iti Lilibeth? Ha? Apay adam damagam tigayam ko. Kayat mo nga rod asawan adda agnagan iti Lilibeth dito Apay ka di adam damagam. Tikadwak akro dito'y hotel, ma'am. Addan samit kunkunang dito a babae. Di na pala sumbatan ti saludsod ko. Panawak man langan. Agdamagak iti sa bali. Na, timanaw. Hey, apay nga tadamdamagan na ni Lilibet. Adaman babae itay nga agdamdamag, no adda ka no agnagan iti Lilibet, kano anya ti trabaho na. Sino? Kan apay. Dinamag ko nga rod no apay, kit madlaw a masuron, pinanawan nakit din. Suplada, babae. Apay nga tangag damdamag, iti maipapankanyak. Idi saan ko asong batan, ad na adimakkel, ti dadakkel a matana. Pinanawan nak, adumayamudom. Apay nga ta. Adda ka din nakakit-kita amkan kuana? Itay laang mat nakita. Iladawan mo man ti tsura na? Ado ti dadakkel a kamuro na. Dadakkel ti matana, ken ababa ti buok na. Jake, imbag ta nakaumay ka dito'y dagusmi ka ni Zenny. Apay akas laburido ka. Adda ka di parikot mo. Adda na pan ijay hotel. Nagdamag ka no, maipapan kanyak. Kanuan niya ka no ti trabaho. Anya. Masapul nga ganat ka. Amangan no tay detektive ni Mama Dayjay. Detective? Sa anak mo't ama nagdakdakas. Tapno patiktikan nak. Wano pasurot nak iti detective. Anya ka diti itsura ti imay nagdamag ako naman. Kuna ni Zenny. Adadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel ti matana. Ababa ka no ti buok na. Babae ka di, wano lalaki. Babae. Ada ka di pagdaksan ti umay ti babae a nagdamag iti may papan ka ni Lilibeth? Saan ko masigurado? Nga masapul nga aganad ni Lilibet. Anya ko matian na danasan. Ada ka di managdakdaka sa rumbang alisyan na? Imbag jay sigurado. Ay, hijak maawatan ti mapaspasamak, sir. Awan mo ti madingar aramidon ni Lilibeth. Atap ko lang mo't kindi. Sa anak pa sigurado. Anya day tanga atap yu, sir. Sa anak ang mabalin nga agibaga. No sa anak pa'y asigurado. Pangasim. Dumngag ka kumait ibagak. Anya ka diti ibagam. Seryoso ka mat. Pangasim. Tano mabalin, kat idulin mo ti itad ko kan kaakwarta. Apay ka diti kwarta, Jake. Apay nga ipaigam mo kanyak. Sa anak asigurado. Ngam no adda o may mangipangtakan ka dito eh. May mayat nga ramatam ti kwarta. Kat ing kapay basit aglaman. Anya ti basol ko. Apay nga aglamangag. Awan basol mo. Ngam amangan remedyo da ti panagin na dayota. Awan makalapod iti ayan-ayat ta. Saan ka di, Jake? Ngam no iso ti makagapo. Tapno dang randa ka. Agkita tanto iti masakpayan. Saan pa'y nga ita? Sapay agdadagsan hak, Jake. Masigurado ka nagbunga ti naramid ta. Agan-anat ka. Saan ka sumurot iti asino man ang mangawis kan ka? Numabalin.
Bantayan ka kuma. Ngam kasanon ti kumpanya. Ad-adda maisagmak ka, gapo kanyak. Adda kanunapan iji hotel apag trabtarbakon ni Lilibet. Nagdamdamag maipapan kan kuana. Sino? Kan apay? Anya ti masapol na ka ni Lilibet. Ti pagsidda awak. Babae ka no. Dadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel dagiti matana. Ababa ti buok na. Di mo ko na ni Davy. Kasta ni Davy, no iladawan, babantit sura na. Ang apay nga tangin naramid na rita. Mas daawak nga rod. Tinulagan nga ta ni mama. Iso, matlagaya matumanamitim, idagdamdamag may papaniti agnagan iti Lilibet. Kasla dasuron na ka ni Lilibet. At dalakit di koneksyon ni Davy kan ni mama. Anya ita ti aramidem. Papanamon. Kan sayang ti trabahom. Sapay masigurado nga agdadagsan. Anya? Agdadagsan kan? Ay, di kan tumat nga minagan-anad. Saan ko apagbabawihan ti panagayat ko ka ni Jake? Nga, kinunahan na adelikado akano dito ay. Apay nga ta. Ada nga ta makaiturad amang dangran kan ka? Kat awan mati naramid mo amadi? Panagkunak. Ti pan nakirelasyon ko kan kuana ti makagapo. Kasta nga ta. Pakabasulam ka di no agayat ka ni Jake? Ay, saan anaing kalintagan day ta? Wan, Zenny. Awan to ti makalapad iti panagayat ko ka ni Jake. Kasta nga tamot ni Jake kan ka? Masiguradok day ta. Kasta ti mariknak kan kuana. Hello, madam. Hello? Sino da ito'y? Ti empleyado ni Sir Jake. At namanin ipadamag ko kada kayo, madam. Amo ko no sa dino ti ayan ti babae nga agnagan iti Lilibet amang gargari kini Sir Jake. Ayan day ta babay. Pagbabaw yan na ti panang sulisog na iti anak ko. Rupat kwarta day ta babay. Anya ka di ti aramidan niyo, madam? Apay damagam. Anya ko matibibiyang mo si ka nga empleyado. Damagam kit din no anya ti aramidag. Bye. Binabaanak manen iti telepono ti laad abaket. Di pa'y nagyaman mat. Sinalbag. Hello? Kaya't ko aduktalom amin ti may papan iti babae nga agnagan iti Lilibet. Empleyado ka no iti kabarbaro a hotel dito syudad. One, kaya't ko aduktalom ti family background na. Itamot lang. Kaya't ko amaamuan iti kasapaan na gundaway. Naawatam. Sige, i-transfer kong tulangan iti account mo ti umuna abayad. Bye. Madamati dalos ko itay. Idinapan ti may sa alalaki anak damag ka ni boss. Kaslam amumat ni boss. Anya tinangag mo adinamag na. Kasla tinagan mo tinangag ko. Sana ka sigurado. Kasla bayo data ni Lilibet? Kasla ko na. Apay ka no ti bayo data. Mas dawak nga rod. Pimanawak adagos, ajak nagpadlaw. Madinsamot dayto yan Numaalak ti sweldok iti daytoy katapusan. Pumanawakon ditoy. Papanamon. Ay, narigat ti agbirok iti trabaho. Aghawid ka di? Asino dagiti dua lalaki anapan iji balayo, ama? Saan ko adinamag tinaganda? Dinamag dalaeng tinagan ng itinaganak ni Lilibet. Imbagak nga ulilan, ket siyak lang nga apong natikad kadwana. Asino nga tadagijay? Tadamagan da tinaganak ni Lilibet. Jak manamaw.
Dinamag ka, ngam kunadamot, akayat da kanula nga maamuan. Ada ka di daduma dinamag da, ama. Nadjela ang Mike, kan dinamag da gayam, no ada kabsat ni Lilibes. Imbagak ang awan. Karkar naman day ta. Anya ti masapol dagiti alalaki, tapay akayat da ang maamuan dagita. Hello? Anya ti resulta ti inaramid yo? Anya? Ulila, dayjay ang Lilibet, kat awan kabsat na. Ponso, tinagan ti apong na. Anya? Isumat lagay ang makayat na abaniitan ti anak ko. Awanan bain, nagposkol ti rupa na amang gargare iti anak ko. Makita ka di ti bakat asumungan. Kasla makapungtot. Good morning, ma'am. Anya ka diti maipaaymi kada kayo? Si kansamo ti agnagan iti Lilibeth. Kasta ngamin ti rupa ti ladawa may ti biodata. Apay ka di, madam. Anya ti masapul yo? Siyak ni Pasita Montes. Ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agbaligi ka amang baniit iti anak ko. Hawanan ka iti bain. Mamirmiraot ka at talaga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.